Ekipa konjunta kompostu husi Diresaun Servisu Munisipál Agrikultura, liuhusi Departamentu Pekuária no Veterinária, servisu hamutuk ho Diresaun Servisu Munisipál Saúde, akompaña husi Komandu Polísia Munisípiu Bobonaro, sesta ne'e intensifika atividade vasinasaun animál iha Postu Administrativu Maliana, tanba iha kuarta loron 29 fulan Maiu liubá, deteta asu pozitivu vírus raiva, data labarik mane ho idade tinan 4, iha aldeia Soluholo, suku Holsa. Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Munisípiu Bobonaro, Longuinhos João, informa, asu ne'e deteta pozitivu vírus raiva, bazeia ba rezultadu análize amostra husi laboratóriu iha nasionál. Iha akontesimentu ida-ne'e, asu ne'e tata fali nia na'in, tata ita-nia oan balu, depois, husi parte pekuária ita foti kedas medidas urjente, i depois ita foti kedas nia sample ne'e, lori ba Dili halo teste, i rezultadu hatudu katak asu ida-ne'e pozitivu duni. Helena Barreto nu'udar família vítima haktuir asu ne'e tata nia oan bainhira labarik ne'e halimar hafoin fila husi família nia uma. Lae, ida-ne'e la'o halimar fila husi sira, avó sira, mãe sira, asu toba hela sira ne'e mak. Asu molok ne'e tata malu husi kotuk ne'e mak. Mai toba ne'e, ida-ne'e pas la'o sa'e mai ne'e mak. Mai loos ne'e, nia mós rasta loos nia liman, halai sa'e mai ne'e. Asu mak ita-nia ka? Asu iha uma sira, avó sira-nia. Diretór Servisu Munisipál Saúde Munisípiu Bobonaro, Gil Bernardo Vicente, esplika, hafoin asu ne'e tata, ekipa saúde halo kedas vasinasaun ba labarik ne'e. Labarik ne'e depois de asu tata horisehik, dadeer ne'e nia konsege kedas vasina. Agora daudaun, kondisaun ami mós halo hela monitoring, kondisaun sei di'ak, ne'ebé ami-nia ekipa kontinua loron ba loron, sempre akompaña hela be ninia situasaun. Halo tratamentu ne'e? Agora daudaun nia halo tratamentu, agora ona ba vasina ba segundu nian. Biban-ne'e xefe suku Holsa, António Santa Cruz, apela ba komunidade sira iha suku Holsa atu koopera ho ekipa konjunta hodi entrega animál simu vasina, no bainhira deteta asu tata ema ruma, tenke halai lalais ba fasilidade saúde. Ami prontu koopera ho parte Ministériu Agrikultura, Ministériu Saúde, i ami hanesan lideransa mós nafatin apela hela ba ami-nia komunidade, liuhusi avizu ne'ebé mak ami fó sai, husu para komunidade ne'e koopera didi'ak ho parte rua, atu nune'e bele prevene ita-nia an hosi vírus ka moras raiva ne'ebé maka afetadu iha fatin. Tuir dadus husi Diresaun Servisu Munisipál Saúde Munisípiu Bobonaro, hahú husi fulan Janeiru to'o agora deteta vítima asu tata hamutuk ema na'in 34, no husi númeru ne'e konsege simu hotu ona vasinasaun.